Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya English class. How are you? I hope that you are well and happy. I am also happy too. Today I am present here with two topics that are very important in your daily life and communication to another, everybody. I hope that you will listen very attentionally. So, let's get started without lasting any time. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်ဟာ အရေးပါဆုံး ပုံသင်နှစ်ခုနဲ့ ရောက်ရှိလာပါတယ်။ အဲ့ဒီပုံသင်ဟာ ကျွန်တော်တို့ နေ့စဉ်ဘဝတွင် တစ်စုံတစ်ယောက်နဲ့ အပြန်အလှန် စကားပြောဆိုရာတွင်၊ အင်္ဂလိပ်စကား ပြောဆိုရာတွင် အလွန်အလွန် အသုံးဝင်ပါတယ်။ အဲ့ဒီပုံသင်နှစ်ခုဟာ ကျွန်တော်တို့ လိုက်ကြည့်ပါမယ်။ တစ်ခုရဲ့အမည်ကတော့ It is good, bad, to plus verb one. It is good, bad, to plus verb one. အဲ့ဒါကို မြန်မာလို ဘာသာပြန်လိုက်ရင် အဲ့ဒါလုပ်ရင်၊ လုပ်လျင်၊ လုပ်ဖို့ ကောင်း၊ ဆိုးတယ်။ အဲ့ဒါလုပ်ရင်၊ လုပ်ရင်၊ လုပ်လျင်၊ လုပ်ဖို့ ကောင်းတယ်၊ ဆိုးတယ်လို့ အဓိပ္ပာယ်ထွက်တယ်။ Te alhamdulillah, añára ze saiyum, aijja asé duwá topic loi asé, ei duwá, ze duwá niki añárattún hotá hoó bicót ezzon ezzon, ezzon loi ar ezzon hotá hoité beci zorurot, añára solafirar zindigir babote. Te topic inor nam óilde ki óile, it is plus good, bad, to plus verb one. Te it is uggwá aibo, iyan do verb to be uggwá aibo. Be mane verb to be. Ar er mazé is or mazé are di faijjum, was di faijjum, were di faijjum. Er bade good. Good hoó diba adjective, good, bad. Good, bad. Good hoó diba adjective, bad hoó diba adjective. Ar er mazé good do bad buli hotá nai, another adjective ókkol di faijjum. Ze hono adjective. Te ei hísabe ki óiye? Verb to be plus adjective. Verb to be plus adjective. Verb to be plus zodi adjective zodi aiyé de óile, ibare zo adibe dibo ne zi adibe dibo? Zo. Zi adibe dibo. Zi adibe dibo. Verb to be plus adjective zodi aile, ibare Myanmar lo zi. Zi, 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 zi. Zi adibe dibo, zo adibe no dibo. Yar agottú paragraph hoibálla yam no. Zi, zi. Toi zi adibe dibo. Añára aijja diyan buzi faijjum. Ei ze verb to be e good or ki banai félaiye, adjective or ki banai, verb banai félaiye. Verb banai félaiye. Verb to be e adjective or verb banai félaiye. Ji. Zengila niki sorbotor perfect uggwá fanir golosor mazé iyan sada simple, ruru, ruru na, simple water ki banai félaiye, mane ekkan juice banai félaiye, sorbot banai félaiye. Liquid hono banai félaiye, liquid banai félaiye, hono banai de, perfect uggwá banai de, perfect goli banai de. Okay. To iyo adjective ore verb banai félaiye, hono verb to be. Verb to be ki ki? Am, is, are, was, were, be, been, been. Is ze hono ekkan ait fare. To verb to be adjective ore verb banai félaiye, to zo adibe iben zaiboi, Myanmar lo zi adibe hoó diba nelibo. Engla, et cetera. Good buli hotá nai. Happy, excellent, bad, no buzo? Interested, interesting, ena, et cetera, aró bout asé. Bad, ein ore ki banaibo? Verb banai félaibo. To egula good to, ibe óile to ibe bondo gori diya. Good to, bad to, happy to, excellent to, mane ena nai buddhi. Plus ki aibo? Verb one aibo. To ar uggwá pattern sai añára to plus verb one. Ki asé de? To plus verb one. Ze hono zagat to plus verb one. To plus verb one óile reng goríballai. Lou liang, liang goille. Pu goríballai to de. Risusa uibbe. Risusa uibbe. Mohsus goríbo de, mumike hamar goríballai ki goríbo de? Mohsus goríbo, acá goríbo. Risusa uibbe, sendai uibbe. Acá goríbo, monsa goríbo. Acá goríbo, monsa goríbo. Ibare ki hoó? Risusa uibbe, sendai uibbe. To verb is or mazé ki óibo? Nitti nitti to plus ki goríbo? Verb one goríbo. Ar iyan mone raikko, to plus verb one goríbo. Er bade iba verb is or mazé dibo. Ei da loiye. Iín goríballai, e hamman goríballai, iyan goríballai. Ar uggwá ki óibo? Ki óibo? Liang. E da lou ling, e da lou liang, iyan goríle. Ar uggwá pu, e da lou pu, iyan goríballai buli. Ren loi pu loi uggwá ze, sendai uibbe, risusa uibbe, mohsus to nai buli. Kaun de sure. Good ola ki di? Kaun. Gom óibo. Gom óiye, gom óibo. Sure, háraf óibo. Yián goríle ki óibo? Gom óibo, háraf óibo. Hísabe añára ze pattern óilde, yián goríle gom óibo, háraf óibo. Tará edúwalla mane ki gom háraf óibo. Toi yá, e mazé añára happy di yián goríle kúci óibo, kúci laibo. Toi yían happy mazé set diyum. Ibá goríle, yián goríle perecan laibo. Yián goríle ki laibo? Dóro, tuáñr uggwá fuañijjare ar zone ki goittó sar? Giya goittó sar. Mane, honó ekkán musibot goittó sar. Honó ekkán zagar mazé lagai dito sar. Hodún tiya hodún maijjé no dórar. Hoó añí folnar, folnar, folnar añí ekkán beci ducmoni goijjum ki? Hoó añí gunda lagai diyum. Te hoó de yián dase fuañijjattu fúnile, ar uggwá fuañijjare luksan gorí de yián, nizor fuañijjare luksan gorí de yián, ar zone nizor hoó de yián, fúnile ki perecan laibo naki kúci laibo? Ki laibo? Perecani, perecani laibo. Te yá to mane ki añára yó mazé happy zama set di faijjum. No faribo? Set di faribo. Accá, yá funzone añára clearly incállah buzí faijjí. Te example sai, añára example loi bái. It is bad to go to school late. It is bad. Ene bad mane suzo, hóraf. It is bad. Era, era suzo no óibo. Era sur, era sur óibo. Yián hóraf. Yián ki óibo? Hóraf óibo. To go, to aiyar zaibálla, to go, to go to school. School zaibálla late, no cazo. Canzo, canzo no cazo, tuáre, canzo no cazo, tuáin sur óibo. School mazé fis gorí zaile hóraf óibo. Yián ki hóraf? School mazé fis zon nam ki maincé gom hoó naki hóraf hoó? Hoó na, ke hoó? Hóraf hoó, hóraf hoó. Etolla ibá añárattú funzone hoilé laibo, it is bad to go to school late. Late. Canzo no cazo, canzo no cazo, tuáin sur óibo. School mazé fis gorí zaile yián hóraf, hóraf hoó. Ki hoó? Hóraf hoó. Prekam prakriya. Hísabe añára pattern loi saiyum, it plus verb to be goijjé. It plus verb to be goijjé mane ki goijjé? Adjective. Adjective. Bad goijjé, bad to, adjective bana goijjé. Tar bade bad to goijjé na, ora sosa? Adjective. Bad to plus ki one goijjé? Verb one. Tar bade to school diba preposition. Preposition. Nera pra, shin pra, sagalu. Sagalu. Mane añára zehón ekkan nounor modde, céc huruf pra óiba, mumkin dahá bade to hoó diba diya foribo. To no de, zodi añára to no de, go school óile mang ki óibo? Yá mang ói zaibo, sentence wrong ói zaibo. Tará to ki, mane, zehón ekkan sentence or modde, to preposition, in, on, at, preposition ki, et cetera, to preposition diya foribo. To school late. Late mane, no cazo, no cazo. No buzo? Late. School mane fis, late gorí zaile, deri gorí zaile, yián hóraf, hóraf. Yián ki? Yián ki? Hóraf. Hóraf. Ene tará example ibá buijjó buli aca gorí. Example 2. It is happy to go to the dance. It is happy. Happy mane ပျော်ရွှင်စွာ, ပျော်ရွှင်စွာ. It is happy. ပျော်ရွှင်စွာ, ဝမ်းသာပါစေ. Kúci lage. Kúci lage. Ki lage? Kúci lage. To go to the dance. Dance mane kabue. Kabue, nas. Kabue zo tuáin, kabue zo tuáin, tuáin. Kabue zo tuáin, ပျော်ရွှင်ပါတယ်. Nas gan, nathor dolot zaile, nas ganor field ot zaile, tomacá zaile ki lage? Kúci lage. Kúci lage. Te hísabe adjective ki lage? It is plus verb to be plus adjective, to plus verb one. Yar bade ki? Ar ki, other ki? Ekkán ki diyum? Adverb of place diyum. Ekkán nera pra, ekkán zaga diyum. Te yián ki adverb of place, to the dance diya, the dance diya, adverb of place. Adverb of place. Adverb of place. Ar dance or modde oinno other, original name di no zon? Farim. Farim. Ere modde another example, she is astounding to hear her result of exam. She is astounding. Tuma paisu to bare. Tuma sigama fiya bane, brongane paisu to bare. Adiba hata no hera mukhe mukhe gi. Thík asé? Dóro example dóro, añára iyátu fana hori hori, ba, ya, ere go hono kiyóre gana, hoto to kura to hori, Malaysia mane ki óiye, Allah no gorok, Malaysia to to kura to mori giyé. Engile foida to ki, hono hota aibo, naki amukhe mukhe dibo? Amukhe mukhe dibo. E dur ma dóro, ya, ore thondom loi, ore hami giyé, sade are kiliye, siyol nari jabo loi. E thondom ma, hati hati bosi to bekkune. Bua mane era dai siyol loi bele. Udar thiya di bele, abdi sadar ki nai? Siyol nai. Thiyar mozá nai, nai, siyol to nai. Ite ki thonda mala loi ki mati faribo? Kena gori time naki amukhe mukhe dibo? Amukhe mukhe dibo. Engila ar to strangely hono keda ki, famously engila Zodi ekkán taajjub ham ó, manúic ókkol amuk ki ói no zagói, amuk ki ói zagói. Te English hotá mazé ki astounding no ói fare, ibá ki hoiba? Astounding. She is astounding. Ei zon adjective. Ibá ki? Adjective. Adjective. She verb to be plus adjective. To hear. Hodi ba amuk ki, to hear fúniyóre. Her result of exam. Tumar samoiboye, tumar samoiboye onserang. Result mane onserang. Result mane ki? Onserang. Ena cúrale faida. Faida mane ki? Há, tor result neille ne, tor onserang neille ne hoódde. Tor faida neille, duk goijjé de faida neille ne hoódde de. Tui ena ki hoó result? Hodi, itar result beci bála result neille tin bála gundu bái buli. Ena ki buli hoó? Result. Result mane faida. Yián to óile noun. Noun mane tuáñr onserang. Te hodi ba amuk ki giyói, ibar ki fúniyóre? Entanor, entanor onserangor hóbor, onserangor hóbor fúniyóre. Ibar entanor onserangor hóbor fúniyóre amuk ki giyói. Dóro amuk goittó fare ezone, kuk, kuk, goitte, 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 kuk goijjé, sáte nombor tombor no de. Ye góror mazé kúci óile sungul háribo na. Iba hoódde góror mazé, incállah, añáttu gundu ek baza, gundu fañs baza neli zaibo ma. Goru uggwá manúic gor. Ki goráiye? Goru uggwá manúic goráiye. Ere sáte iba goru bóli giyé, goru uggwá manúic goijjé ki giyé? Goru bóli giyé. Iba te din duk gorí re bala, goru uggwá manúic goijjé. Iba nize baze kúb goijjé to. Ere mastor fusá loi ere faijjé. Te iba ore fañs lage na lage, ore iba tun nembe zin. Nombor iba diye ki nai? Mone nai, nombor no dile hono mal dibar karon nai. Mal diye gorot diye. Ebe nombor, very careful to put number according to the passage. Ere nombor moto, to nombor no di tumi age ura goijjo, kessú nombor no, tuáñr work done zero. Tuáñr hono dam nai, zero dibo tuáñre. To goru manúic goijjé, iba sáte goru bóli giyé, iba ki ói giyé? Góror mazé fúniyóre. Amuk ki ói giyé to? Amuk no hoibo English mazé? Ki fúni de, ki fúni amuk ói giyé de? Ibar entanor result hóbor fúniyóre. Entanor hóbor fúniyóre ki ói giyé de? Amuk ói giyé. Onserangor hóbor fúniyóre amuk ki ói giyé de? No fare English? No fare. Etolla, ei ze subject plus, itar mazé aró subject diye de. No fare? It should be a kind of subject. It should be ki? A kind of subject. To she hoó de a kind of subject. Ar she, he, it, they, children, another, ar ki? Pronoun strong no hoiyo fari. Is verb to be plus, adjective plus, to plus verb one plus. Ar iyan ki? Noun di. Noun. Her result. Tuma samoiboye onsin goijjá loka, tuma ha sigama piyo bene, sigama piyo bene, paisu to bare. Hode, iba entanor hóbor fúniyóre, iba hotá no hoiyóre bon ói giyé kore. Mane ki amuk ói giyé, ki giyé? Amuk ki giyé? Tui English amuk ki giyé, hala mas na tui? Thala manjó, thala manjó, anga yos. Thala manjó mane lor na. Ikkine ur baza dibe, jibula hotá bolo gori dibe. Era tara example iba buzibálla aca gorí. It is good to try best in your job. It is good. It is good. Kómba alime. Kómbare bála óiye. Ki? Bála óiye. To try best. Cúzare. Kómba cúzare. To try best mane ekbare zoddur cókti asé tui kucíc gorí félai. In your job. Meye alok tawen. Meye alok tawen ma kómba cúzabu kómbare. Tuáñr hamor zimma mazé ebbere bála gorí kucíc goron nan bála. Ebbe kucíc goron nan. Tuáñr hamor mazé tuáñr dóro añár ekká fonná fora, añáttu fonná fora asé, añí fuaindóre zoddur fari dur. Añáttu fuaindóre fonná fora bála, añí kucíc goillé Allah bála óibo ki no óibo? Fuaindóre óibo ki, o mare fora zon mastor iba. Há, iba to hono ki duwa din cíki faillo. Ar kin ki gorí fare, giya gorí fare. Ere fonná fora de fuaindóre gúm zai, gúm zai zagói. Waz hoité hoité ora waz fúne to gúm zai zagói. Engila waz hona hás dibo na? No dibo. Gúm zan, gúm zan dai zaga goríbo. Te engila fonná fora, engila ó goríbo. Engila ham gora, tuáñr ekká ham diye. To ham mane clearly gora goríbo ki no goríbo? Etolla, it is good to try best in your job. Meye alok ma, akómba cúzai, kómbare, tuáñr hamor mazé, tuáñr zimma mazé, tui ba ebbere zoddur faro dur zodi kucíc goillé, bála óibo. Kiyó? Bála ó. Kiyó? Bála ó. Ar iba ki óiye de? It is plus, it is plus, good plus, to plus, verb one plus, mane itte ziyán bujje bujje. Ar tui yián to 70 thík óile 1 thík ói zaibi. Buzí faijjó bóli acá gorí. Ar hoó, it is easy to understand the calendar. 10 class or mazé asé ki nai? Asé. 10 class zeta no hoile mane gari sai dite hoibo no? Asé, calendar. Ei ki hoó, pattern diye de, ei ki diye de? Pattern loi diye de, ene monzakka di no fare, pattern loi diye de. It is easy. It is easy. သူဟာ လွယ်ကူပါတယ်။ Verb to be, ဒီ verb ဘနာလေ နော်။ This is it. လွယ်ကူပါတယ် to understand နားလည်တယ်။ နားလည်တယ် သဘောပေါက်တယ်။ ဟို বুজি পাৰিবলৈ আছান ন। The calendar. ပြက္ခဒိန်. ပြက္ခဒိန်. E calendar ore. Te aró time no didi kelai sentence lamba óiye, simple sentence banai dino. It is easy to understand the calendar. Calendar go, di calendar go. The noun plus definite article hólai no? Noun plus definite article hólai. Kiyólla áttu hás goittó mone hoódde calendar, iyanore hás goittó mone hoódde tolai. Di calendar go နားလည်ရန် အတွက် လွယ်ကူပါတယ်. Óde calendar gánore buzíbolla asan ó. Kiyó? Asan ó. Óde ki bóle ya? It is plus verb, adjective plus, to plus, adjective to plus, verb one plus object. Noun, object. Last ot fore dibe ki? Object. Original óile, pronoun óile, ar object. Yián buzí faijjó. Accá, onora incállah iín buzí faijjó to. Te iyán mazé añí uggwá ezonore uggwá hoó diyum. It is bad to go to school late. English mazé sai, Jaber uggwá asé. It is nice to write the letter. Good. Another. It is happy to go to the dance. Iyán mazé sai uggwá asé, sai uggwá asé. It is fine to say to the audience. Audience man. Audience, thík asé. Cómi uggwá, it is good to try best in your job. Audience, onora ikká lagi dite pariba. It is, it is sad. It is sad. Sad do paro, bad mane, good mane sad di paro, bad di paro. It is adjective paro zano né? It is happy paro, antu di pariba. It is fine. It is bad di paro. It is interested. It is interested to try best, to try best in your lesson. In your lesson. Paro. It is fine to wear. It is easy, it is easy mane, easy mane ar ki, easy opposite ko, opposite adjective do. Easy mane ki? Hard ri. Hard ri. Hard. It is hard, hard to understand. To understand. It is hard, ha. It is hard to understand the calendar. Good, duri ni. Añí adjective opposite gori diyo, oi. Te, dhoro good or opposite bad. Bad. Easy bad, easy opposite hard. Hard. No buzo? Happy r opposite sad ri. Sad. Bad or opposite good ri. Good. Iba dui moton dui oi. Oi. Accha, iba buzi faijjó na, incállah. Bekkún farim do. Erpor another ara saiyum. Let's plus verb one. Let's plus verb one. Iyan gele funi ara, mogor estemal gori no zani. Estemal gori no zani. Funi estemal gori no zani. Kiyólla? Mane, deeply ara ki, strongly, deeply ki, understand no gori de lai, interest no gori de lai. Mane, nanna chan chan ara na len no gori de lai, ar zon hoi suba lage. Funi diyan, oibo ne no oibo no oibo. Ya, English la hodo no oibo. English la hoi pare no oibo ya. Mane ki ar to weakness asé arar bútore. Komzuri asé no? Kiyólla añára zodi mura buzi fari dile añára zodi mura estemal gori fari dile buzi fari. Tara let's. Iba lamba estemal hono to saiyo. Let's mane hono kiyólla gora zok. Ki zok? Gora zok. Misal, gemma ettefaki ówa zok. No buzo? Ettefaki ówa zok. Fúañti ham gora zok. Ya, góror family bekkún fúañti táka zok. Eigula help gora zok, ar zone modot gora zok. Gas laga zok. Borma za zok. River tula zok. Sóre sóre school za zok. Sóre sóre gúmottu uça zok. Sóre sóre gúm zaito za zok. Zok mane ín ólla ki óibo? Estemal añárar óiye hoto mane no? Mane górot za zok, school ot za zok. Ki gorón? Eigula mane hono ekkán gorón, goraibolla gorón, ódo nizor monca, nizor ki? Monca. Nizottú nize ekkán falla ham gora zok. Ettefaki ekkán ówa zok. Fandagin mugedi gora zok. Ín ólla estemal óibo. Iyá let's plus ki óibo? Verb one. Verb one. Let's mane let us. Let us mane let us. Añárattún gora zok ehón. Let's. Are let mane form gora zok. Ki gora zok? Form gora zok. Te ki boito? Form gora zok. Form gora zok. Adjust gora zok. Let's plus verb one, verb one aibo. Let's plus ki aibo? Verb one. Verb one aibo. To permission mane ki? Dók. Ki? Dók. Zok hoiye gora zok. Dók za zok, to za zok, sa za zok. အင်္ဂါရစို့၊ မြန်မာပြည် မြန်မာနိုင်ငံစို့ သွားကြစို့။ အစီရင်ခံစာ တင်ကြစို့။ အစီရင်ခံစာ တင်ကြစို့။ တင်ကြစို့။ ကွမ်း တင်ကြစို့။ တစုံတယောက် တင်စို့၊ စာရေးကြစို့၊ သတင်းပို့ကြစို့။ Engla ki? Ine last one. Round. Zul round le koila. ကဗျာရွတ်ကြရအောင်။ ကဗျာတွေ ဆရာပြောစို့၊ ကဗျာတွေ အလွတ်ကျက်ရအောင်။ Mastor de kobya gín ki gori bili, muke zuri bili. စာကို ကြိုးစားရအောင်။ စာကို ကြိုးစားရအောင်။ Honda ki gori bili, ki gora zo, kucíc gora zo. ကျောင်းကို မြန်မြန်သွားကြရအောင်။ Iskul or maze sói sói uçí fariba. Uçí fariba na? Try to go to school early every day. Mane kucíc goro tuñí, ki, let's try to go to school early every day. Tuñí, tuáñttún iskul or maze fottí somot zai faribálla kucíc gora zo. Yián ar zone, ki ar zone hoiyé de. Mane tuñí beci lazy ói giyó goi, tuáñttún ki gora zo? Iskul or maze sói sói time or uore fottí somot zai faribálla kucíc gora zo. Yián ekkán ar zone ki hoiyé de? Mane yá di de hóbor di diri. Tara abar to saiyum, incállah, añára yá heading e buzí faijjí de né? Heading e buzí faijjí de óile añára yá example zaiyum. Example 1. Example, let's go home to do your lunch. So, let's go home. အိမ်ကို သွားကြစို့။ Góror maze za zo. Góror maze za zo. Kiyólla? To do your lunch. Mé nele zago loiye. Tuáñr lunch goríbolla, tuáñr duijja hánare, ki goríbolla, háibolla górot za zo. Górot za giyé hono hone? Fuañijjar fuañijja hoó de. Fuañijjar fuañijja hoibo, fuaye bafor hoibo, bafe fuare hoit fare na? Let's go home to do our lunch. Your ma ki diyo? Our lunch. Góror maze bát háito zagi. Ki zagi? Bát háito zagi. Duijja hána háito zagi, ehón deri. Te let's plus ki hoijja, to babun foijja no hoijja. Hoijja. Yar bade ki goribo, noun goribo. Iyan ziyane hoibo. Tui zodi let's plus, zodi ki babun fela hoijja, ar tuáñlla mane, to banaite asan ói zaibo. Mane ki hoó de, góror maze bát háito zagi, duijja hána háito zagi. Ar gosai, buzí aca gori. To your maze ki our diyo, my diyo, their diyo, her diyo, possessive pronoun. Oke ki? Possessive. Pain sempra. Nama uite zana diyo na? Accha, thik asé. Another. Let's go to Golden Myanmar. Keén hoó to? Let's go to Golden Myanmar. Myanmar. ရွှေနိုင်ငံ မြန်မာစို့။ ရွှေ နိုင်ငံ ရွှေနိုင်ငံ မြန်မာစို့။ မြန်မာစို့။ ရွှေနိုင်ငံ မြန်မာစို့ သွားကြရအောင်။ Cúnar Borma zagi fariban. Cúnar Borma zagi. Cúnar Borma. Let's go to Golden Myanmar. Hotá no buzó? Cúnar Borma zagi. Cúnar Borma zagi. Tora zone zagi. Where do you go? I go to Myanmar. Okay, let's go. Let's go to Golden Myanmar. I also let's go to, añí zagi tóile. Ki zagi? I also let's go, let's go. Myanmar. Also let's go. Myanmar. Myanmar. Añí zagi. Ere mai, añí to mai huwa no ribo. Also hoiyé de yián mane ki gori añí. Na? Añí zagi tóile, ei tui zargói tor mane. Tui ki zagi hoó de hotá yián ar goillí na? Golden Myanmar. Cúnare ki hoiyé? Are sitara cúnar Bangladesh no hoó? Cúnar Bangladesh. Zargán tala cúnar Borma, cúnar Borma ki Borma iye buzí no faro na? Are zetó dami manúic óibo duan bole, sa zetó no há, zetó sa há fura ilmu de fare na? No fare. Zetó dami manúic óibo dam nai. Let's try to improve in your daily life. Let's try. ကြိုးစားကြစို့။ Kucíc gora zo. Kucíc gora zo. To improve. ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေး။ ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေး။ Torki zaibolla, torkir maze zaibolla. In your daily life. မင်းရဲ့ နေ့စဉ်ဘဝ။ Tuáñr fottí dinor zindigi. နေ့စဉ်ဘဝ de ki re? Fottí dinor zindigi. Dóro, aijja neçir, hailla uçir, abar hailla neçir, foru uçir, engile engile ar to fottí din sole no sole, ibare daily life. Ibare ki hoibo? In daily life. In daily life, no? Te let's try to improve in your daily life. Mane añára dóro edine Google sobor loir, aijja goler, hailla goler, foru goler. Ibare sóo añára ki day to day, day by day ki try best goille, konsu mane nizor bútore hono weakness, hono difficulty, hono no táke de añára kucíc goille, añára to fottí din torki or ki no, aijja ese hailla no, iba torki no. En no? Regular student active. Regular student active. Ze fua aibó, fonná mazé foitté, ita dikké salu bana hoikká noó. Ze durite tu demak, ze du demak bútoi búbo, ita dikké hoikká noó. Kiyólla, ita aijja ki óiye, hailla ki óiye, mane fottí din sobok diye tu din far. Etolla, regular student active, no? Etolla, let's try to improve in your daily life. မင်းရဲ့ နေ့စဉ်ဘဝတွေ တိုးတက်ရန်၊ ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရန် ကြိုးစားကြစို့။ Añárar fottí dinor zindigir mazé torki óibolla kucíc gora zok. Óto zok, hodiba uiththé no mane uiththé. Óto ki óiye, let's plus 52 plus, let's plus 52 plus 2 plus, óto 52 in your daily life. Ki? Yar iba. Iba preposition óiye, pronoun óiye, body language no. In óiye preposition, your óiye possessive pronoun, daily life óiye adverb of time, no buzó? In body language. Another example. Let's swim into the stream before river. Let's swim. ရေကူးကြစို့။ ရေကူးကြစို့။ Óto añsura zok. Into the stream. စမ်းချောင်းထဲမှာ။ စမ်းချောင်းထဲဆို ကူးကြစို့။ Óto sóra mazé añsura zok. Sóra bútore añsura zok. Before river. မနက် မတိုင်မီ။ မနက်ကြီး မတိုင်မီ စမ်းချောင်းဆို ကူးကြစို့။ Mane borhala no añsutte, borhala no zaitte, borhala no añsutte tuñí sóra mazé añsuri so. Sóra mazé añsuri tuáñre ek kele, ek gola faní óibo de, ek kele óibo de, ek hañçu óibo de. Tuñí eçe faní tar, faní aile na bolon thengan dine mutor tuáñre tuñí kele goriba. Tuñí borhala zan sóra cúru goriba, tuáñre ek kele hainda mazé laimma, laimma, ek kele laimma mutor neki theng baji mutor fún gori athai diyo. Eçe nasta uba simple water, hon mata hon uzu asé na? Iyóre ga bangit zai gora. Etolla añsura cíko, añsura hálar agottún. Hálar agottún mane hálar no zaitte, borhala no zaitte. Borhala no zaitte sóra mazé ki cíko? Añsura cíko. Añsura cíko. Iyan mane ki hoódde? Tuáñttu zettur immot ettur ham gora, immot ettur ham no goijjó hoódde. Tui gura bura hotá hoile háriba na? Giya dui sair fañs class fonná gorí, ore teacher e interview dite zaile háriba na? Na, no háriba ehón. Te yián óde ki, yián óde arai de. Yián ki óiye de? Arai de, monsa óiye de arai de, no? Óde let's plus swim verb óiye no, let's plus verb one plus. Verb one plus. Age zin, verb plus óiye de, no? Another example. Let's get up early from bed every day. Let's get up early. Get up early, စောစောထကြစို့။ Get up early, sóre sóre. Get up early, စောစောထကြစို့။ Let's mane zok. Let's get up early from bed every day. Every day. နေ့စဉ်နေ့တိုင်း အိပ်ရာမှ from hoile preposition, no? Preposition. အိပ်ရာမှ နေ့စဉ်နေ့တိုင်း အိပ်ရာမှ စောစောထကြစို့။ Fottí din gúmottún sóre sóre uçá zok. Te añí tuáñre zibá pattern dilam, íba loi incállah let's plus verb one añára incállah félaile ar ki ne hotá boni zaibo ki no zanibo. Yián mane nize ar zonore hon, nize ar zonore hon. Incállah buijjó buli acá gorí. Te sar motto engiri engiri video call diya gori bela dua goriba incállah.